Kha ka lan rih lai. Sang 20 caang hnihnak sihmanhsehlaw nunnak pe khotu cu nawlbia cu a si lo. Cathiang nih vawlei cung hi a dihlak in sual ṭhawnnak tangah a um a ti. Cucaah Jesuh Khrih zumhnak thawng lawngin kamhmi laksawng cu a zummi paoh kha pek an si lai. Asinain zumhnak caan kha a phak hlan cu nawlbia nih khan thongtla bantukin an ka hren kha. Zumhnak caan a phak hlan cu na ti nawlbia nih thongtla bang an ka hren. Ka zul ta law. Nawlbia cu Adam sinah pek a si. Na ei ahcun na thi lai. Kha nawlbia cu zei? Na ei ahcun na thi lai. Sual man cu thihnak a si. A si ahcun kha zumhnak caan Jesuh zumh caan a phak hlan chung cu zeitindah kan um? Nawlbia nih nawlbia cu zei? Sual man cu thihnak. Nawlbia zumhnak caan kha a phak hlan cu sual man thihnak timi na kan uk ti. A chim duh cu zei? Jesuh a rat hlan cu sual man thihnak timi le thongtla bantukin an kan uk i an kan hren. Sihmanhsehlaw Jesuh a phak hnu ahcun sual man thihnak nih a kan uk ti lai lo i a kan hren ti lai lo. Zei ruangah dah Jesuh cu a rat? Sual man thihnak timi nawlbia chung kan nih kha luatter awk le a fapa Pathian fa i canter awkah a si ti kha kha rat lai ka pe lai. Mah cu zawn te tu kan chim te lo. Cucu zumhnak a langh hlan tiang kha a si. Cang 20 le cang linak. Cucaah Khrih a rat hlan cu nawlbia nih khan an kan uk. Khrih a rat cu zumhnak thawngin Pathian he remnak kan hmuhnak hnga caah a si. Pathian nih thangṭhat siseh. Kha a zulh li kan zulh ah kan fiang cu ka zul lo ni lakin Jesuh rat hlan ah Pathian nih a duhmi le duh lomi kha nawlbia hmangin profet hmangin a hngalhter tawn hna. Kha asicun Jesuh a chuah hlan ah Pathian nih tuah a duhmi duh lomi kha zeidah hngalhter hna? Profet ka in a chim. Moses sinah nawlbia in a ṭhialpiak ti. Asicun Jesuh a rat cang hnu zeidah hau ti lo? Moses nawlbia hau ti lo in profet a hau ti lo. Zeicah? Pathian duhmi duh lomi nifatin te a kan hngalhtertu ding Thiang Thlarau na chungah chia lai. Hallelujah. Zei tin tuah chim lai lo thaizing ka pe ṭhan te lai i zeicahtiah Sinai tlang ah Pathian nih nawlbia kha lungcatlap in a ṭial piak hna. Khoika? Sinai tlang ah khoika na ṭial? Lungcatlap ah ti ka zaw lo. Biakam hlun ah nawlbia cu lung ah ṭial a si i an chungah a um lo. Fiang maw? Pathian nawlbia khoika dah um? Lung cungah ti an chungah um lo. An chungah um lo caah an zul kho lo. An zul lo poah misual nan si ti kha profet nih an chimh hna. Pathian nih zei zeitin a ti cang? Biakam thar ka ser lai ni caan kha a ra lio. Zeicahtiah lai ta lo. Thaizan ah biakam hlun le biakam thar ka chim lai. Biakam thar ka ser lai ni ca a ra lio. Ka thlarau kha an chungah ka khumh lai i ka phunglam ka nawlbia kha an hngalhnak chungah ka ṭial lai. Biakam hlun ah khoi kan Pathian nawlbia ṭial? Lung ah velngeihnak ah khoi kan ṭial lai? Minung chungah a khum in ka khum lai i an hngalhnak chungah a ṭial in ka ṭial cang lai. Cu tikah cun thlarau kha an chungah ka khum lai i ka phunglam zul in an nung cang lai. Cu tikah ahohmanh kha a hme bik in a ngan bik tiang Pathian kha ṭih tuah tiah ahohmanh i cawnpiak an herh lai lo. Zeicahtiah an chung i ummi thlarau nih cawnpiak cang hna lai. Hallelujah! Kha mah cu thaizan ah kan chim ṭhan te lai i tlawmpal atu ka chim tu kan kir hna lai. Mah cu sui te cu zoh lo. Atu cu kha 24 cu caah Khrih a rat hlan cu nawlbia nih khan a kan uk. Khrih a rat cu zumhnak thawngin Pathian he remnak kan hmuhnak hnga ca khan a si. Biakam hlun ah Pathian nih a duhmi le a duh lomi kha Moses chan ah nawlbia an hngalhter hna. Profet chan ah profet ka in a hngalhter hna. Atu kan nih kan chan cu zei? Nawlbia chan si lo, profet chan zong si lo, Thiang Thlarau chan a si caah nawlbia si ti lo Thiang Thlarau kan pek. Hallelujah! Nawlbia si ti lo Thiang Thlarau tu na chungah a khumh lai. Mah cu lawnglawng ahcun Galati dal nga ah khan thlarau theitlai kan hmuh te lai hi. Kimzan ah chim te lai thlarau theitlai. Cu thlarau theitlai kho ding hin nawlbia cu thlarau lei thil a si. Sihmanhsehlaw biakam hlun ah Pathian nawlbia kha an chungah um lo caah thlarau theitlai an tlai kho lo. Cucaah thlarau theitlai tlai kho ding cun thlarau chungah kan um i kan chungah thlarau a um ve a herh. Jesuh nih zeiti keimah he i pehtlai u. Misur ruang cu keimah ka si. Keimah he nan i pehtlaih lo ahcun thei ṭha nan tlai kho lai lo ti kha zeitindah kan i peh ti kha tuzan zong tlawmpal kha chimh si ding si seh law. Tuzan ah kan lungthin ah kan chiah colh dingmi cu Moses chan ah Pathian nih chan ah cun le Profet hmangin a hngalhter hna. Atu kan chan ahcun Thiang Thlarau in a kan hngalhter lai timi te kha i chingchiah law Bible ca kal um ning kha a thiam thiam lai. Ka zul tau lo kan i lakin Israel mi nih Pathian an tluk tak i Pathian aw zong an thei lo i kalnak lam an theih ti lo caan ah profet a thlah hnawh hna. Ha, ngai ta lo. Pathian nih Israel mi sinah zeitik caan ah profet a thlah hnawh hna. Kalnak lam an theih lo. Pathian duhnak zong an theih lo. Milam an biak i Pathian zong an theih lo caan ah lam hmuhsaktu profet a thlah hnawh hna. Ahodah profet he? Kalnak lam zong a thei lo nih zia profet a herh peng. A chim na tlai maw? Ahodah profet herh rih? Pathian duhnak zong a hngal lomi, kalnak lam zong a hngal lomi, Pathian aw zong a thei lomi hna nih pei profet herh ko cu. Tuan Pen Thang nih profet ka herh lo. Zei ruangah? Lam musaktu Thiang Thlarau le Pathian bia ka nei.